Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мына был Америкала йәшәгән Андрей исемле урыҫ егете. Ҡәрҙәштәр, мына һорау бирәбеҙ. Андрей, хәлләрегеҙ нисек? Яҡшы, рәхмәт. Һеҙ ҡайҙа йәшәйегеҙ? Мин хәҙер Америкала йәшәйем, әммә мин үҙем Украинанан. Һеҙ бында күптән йәшәйһегеҙме? 9 йәштән инде. 9 йәштән, ә? Башҡорт телен һеҙ ҡайҙан өйрәндегеҙ? Башҡорт телен мин үҙем дәреслектән, дәреслектә ҡулланып өйрәндем. Хәҙер инде 10 йыл башҡорт телен беләм һәм интернетта мин күп башҡорт йырҙары тыңлайым, шуға күрә һәм башҡортса төрлө программалар күрәм, шуға күрә мин башҡорт телен беләм. Һеҙ беләһегеҙме, башҡорт милләтендә төрлө ниләр була, төрлө диалектлар, төрлө алар шул бер диалектта һөйләшәһегеҙҙер. Һеҙ үҙегеҙ ниндәй диалектта һөйләшкәнен беләһегеҙме? Башҡорт теле диалекттары. Мин бер аҙ беләм, сөнки мин беләм, көнсығышта бер диалект бар һәм төньяҡта икенсе бар һәм Дим буйында йәшәгән башҡорттарҙың башҡа диалекты бар. Мин беләм, мәҫәлән, хәҙер мин шулай һөйләштем, ул Дим буйы башҡортлары кебек. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, туғандар. Миңә был Андрейҙың һөйләгәне беренсе тапҡыр беҙ аның менән так. Так, так, русса була инде. Һинең менән бер 2-3 йыл осрашҡайныҡ, һөйләшкәйнек. Миңә һораулар бирә башланы. Һеҙ ниндәй ырыуҙан, ти, минең ырыуымды һорай. Мин аптырап киттем. Мин ҡурҡып төштөм, даже ҡойолоп төштөм. Аның теге миңә ҡарағанда ла таҙараҡ, матурыраҡ итеп башҡортса һөйләшә. Минең һөйләшеүемдә рус һүҙҙәре күберәк. Уның һүҙе ул мына һөйләшкән күрәһегеҙ бит инде, тап-таҙа итеп башҡортса һөйләшә. Миңә шул ҡәҙәр теге әҙерәк ҡыйыныраҡ теге нейрәк булып китте миңә. Үҙем өсөн оят булып китте. Шуңа әлхәмдүлилләһ, күрһәм ҡыуанып китәм Андрейҙы. Рәхмәт. Андрейҙы, әлхәмдүлилләһ. Аллаһы Тәғәлә Андрейгә йөрәкләрен асһын. Аллаһы Тәғәлә. Мин оноттом инде, һеҙ ҡайһы ырыуҙан? Мин Ҡыпсаҡ ырыуынан. Ҡыпсаҡ. Ҡыпсаҡ, эйе. Мин беләм, йыр бар. Ҡыпсаҡ ҡыҙҙары атҡа атлана, аямай йәнен утҡа ташлана. Беләһегеҙме шул йырҙы? Мин йырлай йырлам. Рима Мангилдина йырланы уны. Ну, ишеткәнем бар, элегерәк ишетә торғайным, хәҙер йырлар тыңламайым шул. Андрей туған, мына мин нәмә әйтмәксе булам. Аллаһы Тәғәлә бит инде, һин беләһең бит, Аллаһы Тәғәләнең барлығын, берлеген беләһеңдер инде, бит. Дөрөҫөн әйткәндә, мин религия тураһында күп белмәйем. Белмәйеңме? Мына мин һиңә шуны әйткергә уйлайым. Мына ошо донъя бит инде, донъя ла, бына беҙҙе, һине, мине кемдер яратҡан бер бит, ни бар, илаһ бар. Кемдер яратҡан кеше бит донъяға ошай ҡапылғайын килгән дә, төшкән дә, булған, теге, булған да китмәгән бит. Тик торғандан бит инде. Аның ниндәйҙер теге яралтыусыһы бар. Русса әйткәндә создатель бар. Яралтыусы ошо бөтөн донъяны, йәмәғәтте, мына бөтөн мөлкәтте, бөтөн ер шарын, ерләрен яратҡан теге уйланырға кәрәк. Аллаһы Тәғәлә әйтә, мин һеҙҙе ти, яраттым, миңә табынырға, мине һәм еннәрҙе, кешеләрҙе һәм еннәрҙе яраттым, миңә табыныр өсөн генә тип. Халыҡ, әҙәм балалары, кешеләр, ошо донъяға киләләр ҙә, ошо донъяла сами по себе үҙенә үҙе килеп йәшәп киттек тип уйлайлар. Алай түгел. Яҡшы.